Formica et cicada. Formica et cicada. Ecce formica. Formica negotiosa est et prudens. In aestate formica laborat, colligens frumentum. Collectum frumentum trahit in cavernam suam. Cibum reponit in aestate, ut comedat in hieme. Ecce cicada. Cicada otiosa est et imprudens. In aestate cicada cantat et non laborat. Sed mox tempus hiemis advenit cum magno frigore. Formica in caverna sua manet, comedens cibum suum. Sed cicada cibum non habet. Auxilium quaerens cicada venit ad formicae ianuam. Famelica cicada clamat: O formica, te imploro, da mihi cibum. Copiam habes tu, et ego nihil. Fame iam moritura sum. Sed formica cicadam interrogat: Ego tota aestate laborabam, colligens frumentum. Dum ego sic laborabam, quid agebas tu? Cicada respondet: Per flores errabam et per gramina, carmina cantabam omnibus gratis. Hoc erat mihi opus aestivum. Formica ridet et ianuam claudit. Si aestate cantabas, hieme nunc salta. Aesopus, Fabula docet: Sine labore non erit panis in ore.